Yo sobat Bale Bang Ji, bahagia dulu ya, bahagia dulu yang penting pertama ya. Guys, hai guys, sobat Bale Bang Ji semuanya. Yang pasti udah subscribe, yang belum subscribe, ayo di subscribe. Kuli-kuli kate, tiap hari kita kuli kate, kita cari artinya, kita cari contohnya, kita ambil maknanya. Ya. Iya, sambil denger lagu dulu nih jeli-jeli gitu ya. Silaturahmi. Yang ono diangkat no jempolnya ya. Iya. Yuk kita sambung lagi dengan Bale Bang Ji di sini pastinya ya. Nanti kita ngulik kate apa saya bang yang mau dikulik. Assalamualaikum, welcome to Bale Bang Ji channel yang luar biasa. Dengan siapa? Dengan Bang Munir di sini. Lagi banyak masalah ya. Lagi bingung ya mau ke depan mau apa. Ya namanya hidup biasa lah ya, masalah bingung kita ke depan mau gimana itu biasa. Yang luar biasa itu ketika kita ketemu masalah, kita sampai kehilangan kate, kita bingung mau mulainya dari mana. Nah sekarang jangan bingung lagi ya, subscribe aja channel Bale Bang Ji, subscribe ya. Kenapa? Karena di channel Bale Bang Ji di situ tempat bahas kate, cari artinya, cari maknanya. Jadi ketika kita ada masalah, nggak lagi kita sampai kehilangan kate. Kenapa sih kalau kehilangan kate jadi masalah? Masalah di balik masalah, masalah di balik masalah. Kenapa? Karena kata itu bisa mengantar kita untuk berpikir, mengantarkan kita untuk memancing hati kita buat melakukan sesuatu perbaikan. Yuk, tonton terus channel Bale Bang Ji, bahas kate. Jangan lupa cari maknanya, tonton terus sampai habis videonya. Yuk kita kulik kate berikutnya di video selanjutnya. Cek sound, geser apanya yang digeser nih. Cek sound dulu, cek sound dulu. Cek sound, cek sound, cek sound dulu. Cek sound dulu biar kita enggak malu. Aduh.